Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera mmawa uno. Ndine Brian Banda kukulankhulani kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Tili ku Komesa Hall mkatikati mweni mwa mzinda wa Blantyre. Tili kuno ku Udf Elective Conference imene ichitikelero pa 2 komanso mawa pa 3. Kwachita kamvula pang'ono zodabwitsa kwambiri kuti Oktoba koma ndimene nyengo zikuyendera. Kwachita ndithu kamvula pang'ono n'chifukwa chake anthu ambiri mwaona akokera malilemba ndi zina zotero. Koma the weather ngakhale kuti kukugwa mvula, the weather ili bwino kwambiri kuno ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Tili pano moyitanidwa ndi chipani cha UDF. Chipani cha UDF ndi chimene chikuchititsa msonkhano wake waukulu. Ndiye nthumwi zakhala zikubwera pano. Taona MCP, PP, komanso UTM, Ford ndi zipani zosiyana-siyana zakhala zikubwera pano. Anthu ambiri akubwerabe. Mulendo olemekezeka pa msonkhano umenewu ndi His Excellency the former President Dr. Bakiri Muluzi amene alankhule kutsekulira msonkhano umenewu mmawa uno. Nzanga all the way kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, Abitikafe Abitikafe mwakusiya bwanji ku Lilongwe? Ku Lilongwe sindikudzoti lero kwacha bwanji. Kuno ndiye kwa mvula kuno ndi kwa mvula koma ku Lilongwe momwe ndimachoka dzulo kunali kuli moto kukutentha kwambiri. Lero ndiye mwangomenya Wiscot lero. Ndimaona ngati kuno kosonza Lilongwe ndi Blantyre ndizizimutsa. Kuno kumasintha. Ndilimba yandipweteka Blantyre koma ndilimba. Ndithu. Msonkhano waukulu wa chipani cha UDF. What do we know this far? Pakadali pano zomwe ndapeza ntathamanga ndikuona kuti maudindo omwe akulowa opanda opikisana alipo maudindo 6 malinga ndi mndandanda omwe atipatsa amene akutsogolera mkomiti imene yoyendetsa mwambo umenewu. Aisha Adams, anthu 6 maudindo 6 ndomwe akulowa opanda opikisana nawo. Komanso taona kuti chisankho chimenechi sayendetsa ndi Amala Electoral Commission, atayendetse nawonso ngati momwe adachitira Ford ndi PP, nawonso apeza audit firm yomwe ikuyembekezeka kuyendetsa chisankho chimenechi akuti mtendere. Audit firm ndomwe ndithu akuyembekezeka kuti ayendetsa chisankho chimenechi. Kuona mkatimo amene wa mtendere audit firm ayikakale ndithu ma ballot boxes, ayikasokale maudindo omwe akuyenera kuponyeredwa voti, ndipo zonse mkatimo zili mchimake ndithu mndandanda wa ma ballot boxes wayikidwa kale kuti anthu ikafika nthawi yamba kuponya voti ayambe akuponya voti. Pa maudindo 6 amene sakupikisana, udindo waukulu omwe akulowa opanda opikisana nawo ndi udindo umene wa president wa chipanichi. Paja mpando wa president wa chipanichi ankagwirizira ndi Lilian Patewo, atachoka atupere Muluzi atasiya mpando umene wa president amagwirizira ndithu ndi Lilian Patewo omwenso afika kale mchipinda chimenechi. Ndetu kuona kuti pa mipando 6 imene mpando waukulu omwe akulowa opanda opikisana nawo ndi mpando umene wa president pomwe pakuyembekezeka kulowa atupere Muluziwo omwe adasiya mbuyomu pano zikuoneka kuti akubwereranso kuzatenga mpando umene alibe opikisana nawo. Alibe opikisana naye. Ndipo pa mpandonso umene wa secretary general, mpandonso waukulu chifukwa ndi CEO wa chipani, mpando umene wonso tikuonanso kuti pakulowanso munthu opanda opikisana naye. Ndipo akulowa pa mpando umenewu ndi Ismail Nkumba amene akuyembekezeka ndithu kulowa pa mpando umenewu. Ndikhale ndikufotokozeranso mndandanda fuka palinso maudindo ena ochuluka amene akuyembekezeka ndithu kulowa ndi opikisana nawo. Koma pa maudindo amene akulowa opanda opikisana nawo monga ndafotokozera kale Brian, alipo maudindo ndithu 6 omwe pa president pali amene atupere Muluzi akulowa opanda opikisana nawo, ndipo palinso mpando eno wa organizing secretary amene pa national level pakuyembekezekanso ndithu kulowa Abubakar Ambaya akulowa pa mpando umene opanda opikisana naye, ndipo palinso mpando umenewu wa research national director pamenepo deputy amene onse amene akuyembekezeka kulowa pa mpando umene wa Ruth
Salanya akulowa pa ndopikisana naye, ndipo mpando wamkulu ona za malamulo mchipani pamene pakulowa ndithu Ayani Kumpita amene alowa pa ndopikisana nawo, ndipo mkulu ona za chuma koma ku chigawo cha amayi pakulowanso ndithu Fatuma Selemani amene onso alowa opandopikisana nawo, ndi Secretary General nanenaja Ismail Nkumba anakulowa opandopikisana nawo ngati 6. Koma pa maudindo omwe akuyembekezeka kupikisana lero pali maudindo 20, ndipo maudindo amenewo ayikakale ma ballot boxes ake ku mbali inayi ndithu tikalowa mchipindachi kumanzereku kuli akuluakulu ochoka kumtendere audit firm ayikakale ndithu ma ballot boxes kuti ndithu zonse ziyambe ndi maudindo omwe atapikisane lero akatsiriza zonse ndi maudindo 20. What do we know za chipani cha UDF? Ndi chipani chimene chidabweretsa democracy muno. What else do we know za UDF? Ndi chipani ndi chomwe chinabweretsa democracy komanso ndi chipani chimene pa nthawi inake Brian ndithoona kuti chinali chipani cha mphamvu kwambiri chifukwa chipani chimene chidali mboma. Chipani china chilichonse chikakhala mboma chimakhala cha mphamvu kopya. Chipanolo mutakhala kuti muli kunja munalika ndi anthu okutsatirane awiri, koma mukakhala mboma mumakhala ndi mphamvu. Anthu amathamangira kuti akadye nawo to anthu kumakhala kuti ife ndi amene tinathandizira izi, ife we are close to wakuti ndiye chipani china chilichonse olo chili kunja kuti chinali ndi anthu atatu awiri chikangoti chalowa mboma boma lokhalitsa ndoti chipani chimene naona Malemu Bingu nthawi imeneja atachoka mu UDF nkukayamba chipani chawo adalibe anthu koma anthu anatsatira. He was a sitting president. Ndipo kunalinso anthu oti anali ku UDF anachoka ndikwalondola. Ndiye zimatero ndithu chipani chimene chili mboma chimakhala cha mphamvu chifukwa cha bomalo anthu sakhalanso kuti akutsatira chipanicho ayi, koma kumakhala kuti akulondola zomwe zili kubomako. Ndiye chipani cha UDF pa nthawi inake ndithu Brian chinali chipani cha mphamvu kwambiri sitingafanizire. Maona nkhope zina zimene zinali mboma nthawi imeneyo zidakalipobe tikumaziona zikanalipobe, ndi chipani choti chinali cha mphamvu kwambiri chifukwa choti pa nthawi imeneyoyo anthu andale ambiri amalondola kumene kuli boma chinali chipani cha mphamvu kwambiri sitingafanizire ndi panopa. Ngakhalebe kuno tikuona kuti anthu abwera ndithu ma delegates abwera ndi mazangana mkatimo ndi mazifusa zoti chipani cha UDF timaona ngati mwina chinafa, koma kuno kwabwera anthu ambiri mkatimonso mipando yomwe yayikidwa yambiri. Ndimati kodi mipando imene anthu adzadza pamenepa, koma panopanso Brian nthawi yomwe tili ino ndiyoti tili kotatu chisankho. Ndiye mukakhati mwafika pa kotatu kumakhalabe kuti zipani zikuzichita position ngati chipani chinali we cannot rule out the chair factor, but I want to bring in Wayana Chunga mmodzi mwa akuluakulu athu kuno. Timakamba ndikafe musadalikira mayi timakamba ndikafe kuti how relevant is UDF today? What else do you know about UDF? Choyamba nchonena kuti simngakambe zambiri ya multi-party democracy mdziko lino osakambapo za chipani chimenechi. Makamaka mchaka cha 1992 pamene kunali ma pressure kufana yamba ngati pressure group, kenaka nkupezeka nkulembesa ngati chipani nkuima nawo analowa mboma chaka cha 1994 Abakili Muluzi kukhala president amene anatenga ulamuliro kuchokera kwa Angwazi Dr. H. Kamuzubanda Malemu, ndipo anali pa udindo umenewu mpaka 2004. Ndikumanena izi fachonena kuti samaiwale kuti ndi audience ina imene kumbuyo ku history imene ndizonena kuti samakumbukira zoti kunala Abakili ena sadziwa ndiyofuna umakumbusa. Ndiye chinali chipani cha mphamvu kwambiri nthawi imeneyo kuli Malemu Dumbo Lemani, kunali Peter Fachi Malemu, kunali nthawi imeneyo Azililo Chiwambo ndawo naso nkati mwemo, ndawo nthawi imeneyo kunali achina Thompson, kunali Aleke Banda Malemu, kunali anthu ambiri amene amakunga ndithu chipanichi achina Dr. Ngantafu nthawi imeneyo. Koma anyway anazachoka 2004 and after that nazaona kunena kuti muchokera mu DPP uchoka mu UDF mnazachokanso zipani zina, ndipo chipani chimodzi chimene chinachoka kuchokera mmenemu ndi DPP. Chifukwa akumbukirani kuti mtsogoleri wa DPP anali candidate mu chaka cha 2004 ngati candidate wa chipani chimene cha UDF, ndipo atalowa mboma anaganiza zoti achoke mchipani cha UDF azimire paokha ndi kukhalanso ndi chipani chawo. So
historically very relevant. Kwa mkandifusa za lero ndikuwuzani kunena kuti chipanichi chakhala chikusika mphamvu. Ndimanena mawawa kunena kuti mukachoka mboma kawiri mphamvu zanunso zimakhala zikuchepa. In fact, the longer you stay out of power, the smaller the party you become. Ndichifukwa chake mukumbukira padzana kuti Malawi Congress atakhala zaka zambiri ku opposition anafika saizi yomanena kuti apapa ndi atha mwayi chifukwa cha regional vote ya ku Central Region ndimene idawakunga nkumawasunga in opposition. But kwambiri muona kuti chipani cha UDF kwambiri amene asala nacho mwina ndi ku Eastern Region, koma as a national party sikulinso chili ndi mphamvu ngati kale. Anthu amadudukira chipani cholamula chifukwa chani? Kumene kuli kumphika mphamvu ndalama, zinthu zimene samazichepese. Mphamvu ndalama, inu mukudziwa kunena kuti ulemu umene timapasana mdziko muno wakhala kuti uli mboma siwamasewerayi. Mbendera petupetu ija musazayichepese ubanda, musazayichepese. Komanso sima ulemu kaja ngakhalenso makobiri amene anthu amawapeza. Na pa makobiri olandira kuzera msalale ndiye pali makobiri ena ozera through ma government deals kumachitika tu madiru. Alipo ena amasonkhesa ndalama kuti akakumane ndi kungoti iwe ukakumane ndi msogolere. Alipo ena ma middlemen amene amafuna kuti ajepo. Ndiye kuboma kuja mwayi odya umakhala wochuluka. Ma appointment kuma parastatus, ma appointment kuma embassy, zonsezo mwayi wa business ngongole za bomazi muzaona lizimaphweka kwa iwo amene ali mboma. Ndiye muzaona ndithu kuti anthu amafuna kuti asipita kumeneko. Nanga inzu kuponyani ndikukhutisidwa ndizimene ndili nazo. Asisuti imene yokozo kuchira mbendera petupetu. Ubanda musayambe zimenezo. Koma mwina kungo akumbusa Malawi kunena kuti chipani cha UDF ndichofunikira pa nkhani ya ndale mdziko lino. Tikumbukirenso kuti chisankho chimene chathacho cha 2019 iwo anali pa mgwirizano ndi chipani cha DPP, if you remember correctly. Ndipo anayima nawo ndithu ngakhale sanapambane, koma chinali chipani choti chinathandizanso kwambiri DPP pa kampeni manager. If you remember, Atupele Muluzi anayenda dziko lonse lino kuchita kampeni kuti Amunthalika akhale mtsogoleri wa dziko lino. So they are still relevant in terms of the political scene, koma in terms of growth kapena kuti kukula kwa chipani, maybe that is yet to be seen. Ndeta onanso kuti kubwera anthu osiyana-siyana ayena amene akufika pano ndi our Petra. Let's just have a quick word with him. Petra, ndaona ikufika pano chikuchitika nchani? Ya itafika pano kuti tapase support anzathu UDF ali ndi convention yawo lero monga tonse tikudziwa, ndipo anatitana ndipo tafuna kuti tilemekeze kuitana kwene talandira. Petra ichi tisaliti convention yako tikudziwisani chaka chonchino tifuna kuti tikhale kwa basi kwambiri zikoma kwambiri. Ulendo uja mudayenda ndi MCP. Tinene kuti muyenda ndi zipani zinazi ngati UDF, DPP, afford mene zumveke tilengezabe. Okay. Ulendo ngofunika kuyangana bwinobwino. Mukati kuyangana bwinobwino osatsatira mphepo mutanthauzo chani? Iya zofunika ndithu kuunguza bwinobwino ngoona kuti kodi njira yopita kutsogoloko ikhala iti. Ndi MCP again? Iya ndinena kuti tikuwuzani Brian mungodeka mtima pakali. Kwa basi. Muuzidwa. Tinene kuti mujera mbale imodzi ndi UDF ndi zipani zinazi. No, I think talandira invitation. Yeah. Monga afodiso anatipanga invite. Okay. Utere tikulemekeza invitation menta talandirayo. Zipani tonse ndife Amalawi. Yeah. Ndipo zofunika kuti tikamapanga zinthu tipange zoti tidziwe kuti tili democracy, tilemekezane, choncho tikhala kuti timanga Malawi wabwino. Tikufuneni sonkhano wabwino tathokoza bambo Kamuzu Chiwambo. Ameneyo ndi Kamuzu Chiwambo, president wa Petra. Ndiye zipani Brian ndi zimene mafuna kuti kugambe kuthamanga uku kuteko ndi makanga anchachaso Afrika anchaja lipompano anchaja apatseni mona Malawi. DPP yabwera pano. Exactly. Ili pano DPP kuzathandizira kuzakhala pa mambo amene ofunikira kwambiri convention. Okay. Yes. Mudayenda limodzi ndi UDF masankho apitaja a 2020. Exactly. Mumayikumbukira bwanji nthawi imeneyi? Ila nthawi ya mtengo pambana kwambiri andi lero bwesi tukamba kuti mwina olemekezeka Atupele Muluzi ndi vice president wa dziko lino
chifukwa tinagwira ntchito yabwino koma munangaonanso pene chisankho chinaendera kuti kumapeto kwache chisankho chija chinauza mpungwepungwe andi kunapezeka kunawa kuti tinalandidwa boma chifukwa munja kunali kulandidwa boma koma ndithu kunena zona amalawi chipecha sinachoke mutima mwawo chilimo ndili chikhulupiriro kuti ndi ma convention amene akuchitikawa chachina chachikulu chichitika amalawi achoka mu ukapolo umene ali kuzera kuma convention amene akuchitawa chifukwa tisankha atsogoleri ena amene ali woyenera kuti ayendetse dziko lino chitukuko chipite patsogolo. Ulendo uno muyenderanso limodzi izo zitengera ndi leadership yathu imene alili kuma ubale undu waukulu kwambiri tachokera patali kwambiri ndi UDF ni manthu ya democracy muno Malawi. Chipani chanu chidayokera momwe chinachoka mu UDF zipani zonse zili ziko muno za democracy zimene zikupanga za democratic ngati democratic parties zachoka mu UDF ni manthu ya democracy Malawi munomo so ndikholo ndithu lonena kuti chipani china chilichonse chena kupezeka malo ano chifukwa ndi kumene kunayambira democracy yathu. Chabwino tifuneni sonkhano labwino ziko kwambiri ziko mwayankhula bwino kwambiri iluso mwayankhula bwino kwambiri lolo paja mapuluza sichedwa kupuluza tima umakhala kuti imakhala ngati encyclopedia ya zaza ndiye kuti information ituluke nthawi imodzi imavuta imatuluka mochepa pang'ono ndiye ikangobwera kamodzi imakhala kuti basi yaswa sempha wina kuli form inaenda bwaje ya form 4 ndi munthu wovuta kwambiri. Brian Malawi tili ndi vuto kuti chikachitika choyipa chimodzi kungophonya pamodzi ndiye kuti basi suja muolenga newspaper iweyo ndiye unazaphonyesa anthu anatenga kukhala nkhani anayiwala zabwino zonse zimene iweyo umachita pa times umayankhula bwino makunangophonya kamodzi koma inali nkhani hey Brian he's a human. He make mistake. Za form 4. Yes, it was a mistake. Panoba ina ni munthu amene ndili ndi masters yosakayogula kuma galaja ya. Ineyo panoba banga masters posachera banthu akamayo kuti Dr. Nchacha sasa tabweso ya. Azu ndili class ndikupanga school. Kuchokera ku form 4. Kuchokera kumeneko. It's always a pleasure talking to you. Muzisamala kwambira. Azakupweteka na point imene mwanena ndiona kuti kungo lakuitsa pang'ono. Anthu amatenga chimenecho amayiwala zonse Brian inu munthu uyu wapanga zabwino mdziko muno waipise ichi basi. Thank you. The Honorable Charles. God bless you. We love you, Brian. We love you. Thank you very much indeed. Ameneyo ndi Bambo Charles Mchacha. Nakudula kafe. Ndimanena kuti kwabwera zipani zambiri koma mwina uchazenso ndi akatsonga bwanji asanapite patali. Tikhale tikuyankhula ndi akatsonga posachedwa pompano mukuone naye ndi wireless yakanema ya Times ndine Brian Banda ma delegates ndi awa kufika awa the hall is getting full ndipo ma delegates osiyana from across the country akhala akufika pano mbali azimayi a chipani cha PP ndiye abwera ndithu mwaunyinji kudzasapota chipani komanso kumsonkhano wa UDF. Mzanga Wayana Chunga koma mwina tisadabwere kwa iwe ndaona the Honorable Katsonga muli bwanji. It's been a long time. Thank you very much. I'm very well. Very nice suit, I must say. Oh, thank you very much. Thank you. Yes. Thank you. Sikuenda bwanji kwa chipani chanu chamali chanu PPM. PPM. Yes. Chilipo chipani cha PPM. It's one of the strongest parties in this country. Okay. It has got brains. Muchitaliti convention. We usually do it in January. Oh, January. January of the year of elections, if we are standing. Okay. If we are not standing, we let sleeping dogs lie. Yeah. Yes, ukoneka pa? Bwino kwambiri. Muima? Sinaganize kale. The convention hotel. Yeah. We are waiting for them. Chifajani muli pano lero. Atitana. Okay. Yeah, chipani mwazipani zimene mazilemekeza ine. UDF is one of them. Munakhala mu UDF? I've never been any member of any party other than PPM. I've never been a member of any other party other than PPM. Yeah. Democracy yathu ikuyenda bwanje mene mukuonera? Yasokonekera. Yasokonekera? Kwambiri. Patipati yasokonekera? Yeah, paliponse. Everything is in a total mess. Everything is in a total mess. And I'm serious.
we are so shortly producing a documentary to show Malawians that we have lost direction. We have to do something about it. Munagwirizana ndi chipani cha MCP kupanga tonse. Mmayikumbukira bwanji nthawi namba kuti munatu. I see that look. There's a term when you agree about an alliance, it goes for the 5-year term. But that's why I say everything is in a total mess. People are doing whatever they want. They don't follow the law. They don't follow the principles of whatever they agree. So at the end of the day, we are a lost nation. And oh yeah, I've been a minister. That's why I'm saying what is real on the ground. Yeah. What is real on the ground? There's a total mess. Total mess. Total mess. This country needs to do something. We have said a lot in our document. In our document. Just wait for it. In fact, today, this afternoon, we are finalizing it, maybe. But certainly, before this month end or beginning of November, our document will be out. Muganena kuti the country is in a total mess. Mugandichulire zinthu 5 kapena mwina 3. We are failing to follow the rule of law. Number 1. We are scrambling every day. Instead of saving the people who saved us, we are fighting politically every day. We are arguing on things which we don't even need to argue. Our economy is in tatters. Kamuzu left us a lot. In fact, going to MCP, supporting MCP, we thought they have got a record of what Kamuzu left and will start resuscitating our economy. That has not happened. That has not. Very disappointed. That has not happened. Totally in disarray. This country is in a total mess. We just have to start working hard to reinstate it. People are poor. People are going hungry. People are going unemployed. Really, guys, give me a break. The country is very, very bad. Businesses are bankrupt. All the businesses which Kamuzu left are all gone. The economy is in the hands of foreigners. Then we have no control. We have lost control of this country. So it's a fact. If you don't see this, it's unfortunate. Give me a break. Things are too bad in this country. We were number one. We were one of the best run economies a few years back. But now we are at the tail end of the regional economy. What disappoints me is Malawi naturally is the richest country in the whole Southern Africa. But its people are the poorest people on earth. Very unfortunate, and I don't want to be part of it. Yeah, komano ena kuzomanena kuti inuyo akachonga munali komweko. You could have corrected zimene zimalakwazo. You were a senior minister kuboma. What went wrong? We should not talk much about tonsilitis. Okay. Things started going haywire right from the word go. Okay. Cabinet controls the economy. Cabinet is the policy maker. I was one out of the few ministers. The ministers which were in that cabinet were maybe 80% MCP. What can an individual minister like me in a democracy influence change? It's not possible. It's not possible. I tried my part. I don't want to go into details. I tried my part, but I discovered that I'm in the wrong team. You were in the wrong team? That's what I discovered. Okay. Yeah. We'll leave it there for today. Tikufunire ni zabwino zonse. Yeah, banda. Nice to see you. Amene bambo Katsonga akulankhulatu makala amoto akatsonga. Kutonse ku Brian sizobisaso sizinaende. Sizinaende. Zipani mwina zinali ndi chikhulupiriro kuti zinthu ziyenda moteromo koma sizinaende ayi. Izo zonse sizobisa. Akhalanso akunena atsogoleri omwe anali nawo mu akuti right from from day one akuti tonse was the failure. Akuti atagwirizana kumayambiriroko anagwirizana kuti tizichita mokumana tizikhala ndi ma meetings chonchi koma kuti samakumana. Apa Brian ndikuona so Mary na Vicha kuchoka ku TPP. Amene watata akodolani kuti mai na Vicha kuchokera ku chipani cha DPP. Blue akuwala tu. Blue akuwala monga akuwalira yero. Yero sakuwala. Kwambiri ndithudi. Chifukwa chani mwabwera lero kuno?
tabwera atilemekeza ngati chipani cha DPP atiyitana kuti tidzakhale nawo kumwambo wa mtengo wapatali umene uli pano wa convention kumene akusankha atsogoleri. Ayitana DPP chifukwa choti DPP ndi chipani cha mtendere komanso anthu adi abale athu mukudziwa. Kodi abale anu? Abale athu. Chibale anu nchotani? Ya ndi chibale chaponda mpondepo. Ndithudi. Pamene pangapezeke wa UDF ndi wa DPP amathawa jambale imodzi. Ena simungajena mbale. Iyo upita. Upita. Wakodi mukhozoja naye? Atithoja naye mbale wathu. Wa PP? Mbale wathu. Wa UTM? Mbale wathu. Wa MCP na? Iya. Kwatalika. Akutizunzira Amalawi. Akutizunzira Amalawi. Wa MCP simungajena? Amalawi akuzunzika. Wa MCP simungajena? Ayi Amalawi akuzunzika. Ali ni fundo zoyipa zozunza mtundu wa Amalawi. Si abale athu. Si abale athu. Chavuta nchiyani? Ali ni fundo zoyipa. Ngati ziti? Kulephera kukhala ni ma priorities a dziko. Choyamba kulela anthu ndikudya. Nziko muno mulibe chakudya. Anthu akumwalira, ana akumwalira. Dzulo mwaona ana amwalira atadya zinangwa za poison. Dzulo? Chachitetse. Dzulo lomwe. Mbulanta amo muno kumachinchiri. Ana amwalira atadya chinangwa cha poison. Zokhala ngati chinangwa chisali chinangwa. Anthu ali desperate akutola chilichonse. Anthu akudya chitetse. Anthu akudya nyika. Dziko likulephera kukhala ndi ma priorities kuti izi tisiye tisogoze izi tipulumutse mtundu wa Malawi. Inu mungamasekerere zimezi chimenecho chipani chopanga nacho ubale sizoona ayi. Akanamaona kuti chofunika ndi chani olo bambo wanzeru pakhomo umadyetsana zina zimabwera pambuyo sungamakagule suti ana akugona ndi njala. A president athu akwera ndege kuyenda timu yawo ikuyenda magulu ndalama zambiri business class dziko likusauka. Sitingasekerere zotero si abale athu. Ndiye mu yendanso limodzi ndi UDF ulendo kubwera wa 25. Akuluakulu athu akambirana koma sindikuona chodetsa nkhawa. Simukuona chodetsa? Ayi akuluakulu athu akambirana. Ndithu bwana. Ayi tikufuna zabwino zonse the honorable Navicha. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi honorable Mary Navicha. Anthu akulankhula. Mzikomo. Anthu akulankhula ndi mafotokoza sasa nabwera Navicha kunena kuti sizobisa kuti Tonse Alliance sizinayende. Zipani zija zinalipo zambiri. Choyamba kuchulukana kwa zipani kokha kucha ndi saini kuti zinthu siziyendapo. Chinanso izi sindikungonena kuti ndikunena ndine Kathe Maulidi no. Anatiuza zimene za George Mnisa omwe amayankhulira Tonse Alliance kunena kuti adachita mgwirizano wawo kenako kupezeka kuti mgwirizano walowa mboma akuti kunali kovuta kuti achakwera abwere nkumakhala nawo pa mikumano yomwe inali yoti idalinso mu mgwirizanomo kuti tizikumana koma kuti samabwera samayitanitsa mikumano. Nde amatiuza tsiku lija tinali ku PP tinacheza nawo anesa anafotokoza kunena kuti panopa mwina chikumanirane ni chaka choyamba cha utsogoleri sitinakumanenso ndeyolo mgwirizano nkumati tikupanga bwanji nkumati tikuyenda bwanji anthu sitikukumana. Nde amanena kuti ngakhale mgwirizano nanena kuti nthawi ya maconvention anthu azakhala kugawikana akukachita zawo koma akuti Tonse Alliance sidalipo ndithu. Kumbuya kwathuku the honorable Lydian Patel muli bwanji leader tili bwino kaenuyo kodi akuti simu kodi ndi president ibe mpaka tikachita handover lomaliza lero iya mpaka chisankho chikachitika and our president elect ndini ndiye simuyimira chifukwa chani iya basi nthawi yake anyamata anu nanunso mpanga bwanji inu simunayima ku convention iko ya UDF kuti mangoyima munthu usali member iya basi umadula ka membership basi akumakana kuti iwe simembala ati muyena kuti mundi chipani munthu wopata chipani muyena kuti mundi chipani ndi mumakavota ndi chani mukapita kuvota anyway koma funso lakuti chifukwa chani simunafune kuyimaso iyayi time has come ife nditi ine I've been working since 1992 ndapeza mipando ya mitundu director wa mai organizing secretary vice president and then president
let other people do it. Ngati ata ndikonzera kampando kena kake ndikavomera. So muchita endorse atopere muluzi. Don't ask me. Yes, he's endorsed somebody. He's already been endorsed by everybody. Or including yourself? Including myself. And you don't have any problem? No, I've got no problem. Okay. Palibe chifukwa Atupere is capable. Matter. He's got a relevant experience. Okay. In relevant experience? I think so. You think so? Yeah. Okay. To be honest with you. Yeah. Okay. Even when wachipandi china chili chose. Muzaone parliament muja. Ule mumene mapasido hii. Ama ndipasa ule muchifwa kawiri ndima yankula zitu. Funso langa lakuti, was it out of your own will? Kapena wena aga nakuza ni kutaya musaini. Komaso anangaso, to be honest with you. Anda? My family anangaso. They lost out it. Pena ni mayamba atundale, my last born under Wakanda. Okay. Someone onsa kwatira. Onsa kwatira? Oh yes. But I've got my daughter there, you'll see her. Okay. The rest are in America. Okay. Yeah, the time has come. Kutizipita ku holiday, kubwerera, kutani. But I'm not saying I will not assist the party in whatever way. Munakhala bwanji nthawi imene munali mtsogoleri wa UDF? Ndakhala bwino sana mizani. The party supported me. Okay. I got all the support from the party. Ndinu mmodzi mwa aphungu a nyumba ya malamulo amene mwakhala nthawi yayitali, mwina over 20 years. From 1994 to... Kuyambira 1994? Yes. Paka pano? Of course, Dapuba Kabozi. Munatapunga ntenake? One term. Muma, anthu amakukonda ni choncho chifukwa chani? Matani kukosi? Chisisi chanu nchani? I think ineyo, chimene ngauza asinzanga. Musamati, mukasakidwa. Osaponya anthu chi. Kati pali zabwino, kati pali zoyipa, tikhale limodzi. Komanso tizionekera ma constituency batu. Onekera. Modi numaonekera. Kwa basi every weekend ndimakhala constituency kwanga. Modi 2025 iso muye sanso? Oh yes, sanso. Mese mati mufuna muzipita kwa America muzika una. Yeah. Muye 25? Of course, yes. Kuli sisi makwana? Sisi kwada. Zitu sisi kwada tu. Chifukwa uje MP ndi uje president wa Japan zasiyana. Chwa MP chizungu. We call it imakhala call. Kai chichewo ndi chadi kai. Maitanidwe kamera ndi bulungusu kapena. Chifukwa simasewera atupina ne MP. Kutumikira. Komanso kusauka anthu. Ndeyo uzi atawa. Ndeyo I think ndimachita represent bwino ku parliament. Ndimapita pamavuto, ndimachita solve together. Kuba ziyazoti wavoteredwa kutawa. Zimeje makazo hivi. Munakhalapo nduna, mukhala munthu wamphamvu mdziko muno. Lilian Pateo si munthu wamasewera. Si munthu. Mmayikumbukira bwanji nthawi imene? Mwajerera atu amayi. Yeah, sikujerera. People always mwajerera amayi. Ndajerera chani. People abakonda kuti wajerera, ndajerera chani. Ineyo, it's a service. Okay. I was Minister of Women, I was Minister of Health, then Minister of Foreign Affairs, the longest serving Minister of Foreign Affairs. Ndayendesa mipando yanga popanda record yoipa hili yosi. Popanda record hili. And I owe this to our patron, the former president. Kwenda kubwera abaki. Tabwera pano kuzala ndivi. Tu. Aitu kufuna nizabu zonse, president wa UDF until masanawo. Tikachita mukaona kwa utisa handover. Umujira handover? Okay. Yeah, akasakidwa atupere. Basi ndichoke pomene ndakisira usiya mpani. Okay. Nangatisika pitirizazo. Basi ndakhala pampando panga pe. Ndakondwera kuti it is out of your will. Palibe amene wakukakamizani kuti amaita khali. Asakudamizeni. Asakudamizeni atu. Alandireni a chair. Amenewo ndi Mai Lilian Patel, president wa chipani cha UDF. Mzanga wayana utawatawa uyendera iti kodi mbali wanga. Apa ndimafuna ndamvesere buno bwino andalewa. Panthawi zinaso kumawa tawa chonje zimakhala zothandiza. Koma ndithu tikutha kuona wina ananditumizira uthenga
amaonera interview, a very powerful person in this country, anatumiza message kuti kwa mai wa Lilian Patel mpaka na kukana udindo choncho kuti she doesn't want kapena chuchitika ndi chani. Nafunsa kuti alipo akukakamiza kuti musaini. Ndithu nde pamenepo ena mwaona ngati kuti mwina pali ndale kukhala ngati kuti iwowa anangochisunga chipanichi until at the right moment kuti aena achitenge achipitirize. Koma she has been a very faithful member of the party. Mai Patero akhala ndithu mchipanichi kwa nthawi yayitali, ndipo ndi mzimayi mmodzi amene wakhala ndithu akuyimirira and representing this party makanso ku parliament. So anyway, it's been very good to see andale osiyanasiyana akubwera kumalo ano. It's just unfortunate zimene zinachitika zija kuti naona kuti panayi mpungwepungwe pang'ono ena akunena kuti ya MCP na kunoka satani asabwera. Kodi manager inaenda bwanji ya MCP mwene ikuitsatira bwino. Manager baba natuluka press statement kuchokera ku MCP kuti ife sitibwera koma inabwera Udf atayamba kale. What is starting? Can you break it down for us? Okay. Kwambiri. Okay, kuchipaniku nanesa sindikumvetsa kuti tinali chiganizo cha ndani kuti kubwere nthumwi zochoka ku Malawi Congress ku msonkhano umenewu. Nde anafotokoza kumayambiriro momwe ankapereka uthenga okhudza convention imeneyi. Convention chair Aisha Adams anafotokoza ndithu kuti kuno kukhale kukubwera nthumwi zochoka ku MCP. Koma zimenezi sizidasangalatse otsatira chipanichi omwe anatsutsana nalo ganizo limenelo loti kuno kubwere nthumwi za chipani cha MCP. Ndiye kunali ndithu mpungwepungwe sabata imeneyi taona akulimbanabe ndithu ku chipani mpaka Aisha Adams anatula pansi udindo wawo kuti iwo akufuna kugwirizana. Tingonena kuti galimoto zimene zanyamula former president Bakiri Muluzi ndiye zikufika pamalowa. Ndithu ndiye kunali ngati mpungwepungwe ku chipani otsatira chipani amanena kuti ife sitikufuna MCP abwere ku msonkhano wathu pomwe ngati chipani timanena kuti aya abwere. Ndiye tinaona nthawi inake mpaka anatula pansi udindo Aisha Adams ngati convention chair kuti akufuna aime limodzi ndi anthu otsatira chipani omwe samafuna kuti MCP abwere ku msonkhano umenewu. Ndiye taona dzana anakhala ngati azilongosola nkhanizo chipani chinatulusanso statement kunena kuti MCP basi asabwere ife tasankha kuti tilemekeze zomwe anthu otsatira chipani chathu akufuna. Nda analengeza ndithu kuti MCP kuno basi sayitanidwanso ngati momwe anapangira kumayambiriro. Ndiye tinaonanso Aisha Adams aja akubweranso kutulutsa uthenga onena kuti sakusiyanso mpando umene wa convention chair chifukwa ngati chipani chasintha. Otsatira UDF sadayifune Congress kuti ibwere. Ndipo ena mayankhula mukuyankhula kwawo amanena kuti ngati pali chipani chimene chikutisowesa mtendere ndiye chimene chili mbomachi ndiye kuti zikhala pa ubale ndi amenewa ayi. Anafuna ndani kuti MCP ibwere? Members adachita mademo kuti MCP sabwere. Adafuna ndani ku UDF? Sindidziwa koma kwayenera kukhala atsogoleri chifukwa kalata yopita kuzipani zina kuziyitana mwambo umenewo amalemba ndi akuluakulu a chipani. So kusayenera kuti kusogoleri komweko. Phokoso mukulimvalo ndi anthu kusangalala kuti former president Dr. Bakiri Muluzi Africa akuchita oyenda mpaka tile ndaona galimoto za polisi. Former president akulene ndi former president adapatsa mpaka galimoto za polisi zosesa njira anapasa ndithule mumenewo. Komanso tikumbukire kuti pakatipa pamaoneka ngati panali ubale wabwino pakati pa Achakwera ndi amenewa. Kumbukirani kuti inalipo nthawi ina imene Achakwera anayitana ma president opuma kale. Amuluzi anali amodzi amene anapita kumeneko kukumana ndi president. So I'm not surprised the government is honoring him as a retired president. He should be happy. I suppose so. Nanga si petu jamakha kuti wabwereraso. Ndinafunsanso nkati mukuti kodi ananena kuti Congress ibwere ku msonkhano uno ndi ndani? Amene nafunsa wanangoseka. Koma ndesi ndikudziwa kuti zimatanthauzanji koma zikuoneka kuti ndithu chiganizo chimenechi chinachoka kwa akuluakulu komweko. A former president Dr. Bakiri Muluzi malo onse pano komesa kugwedera koma munthu yanthama nkonda kwambiri ndipo muchipanichi sunga akambe zoyipa za amenewa. Pande uyambana ndi gulu. Uyambana ndi gulu kukamba zoyipa za chair. Anthu amawakonda kwambiri komanso
ngati munthu amadziwa kucheza ndi anthu ambiri. Dr. Bakiri Muluzi, heavy security ndikukhulupirira alo akayeumu kuti akapumekaye pang'ono kenako then manena kuti akuoneka kuti akusamalidwa atu achera kwa basi akuoneka kuti akusamalidwa ndithu zijamanena wayana kunena kuti iwo akhalaso kwa zaka zambiri ali ndi mlandu ku bwalo la milandu adawachotsera milandu imeneyo ndi momwe linalowa boma ilili litalowa MCP mboma sivanatenge nthawi tinaona ndithu ma charges awo akuchitidwa drop ndi munthu woti pano alibe mulandu ndi mfulu akusangalala muzi komanso mwino ndingonjezera kunena kuti ukakhala former president ndikumaonesa interest kuti ufuna kubwereranso kawiri aboma samasangalala nawe ayi. Tazionanso ku Zambia pamene Edgar Lungu akunena kuti ahikainde alungu oro ali nchikoko sati akuti neso ndifuna ndibwerereso pa mpando ndiye kumenekonso akukokana heve ndiye kunonso muona amutalika pamene akuonesa kuti afuna nawonso abwerere muona kuti ndi boma ayipena pake osamwesana madzi bwino koma Muluzi amaoneka kuti zimenezi anakhutira anazitaya and that's why government would not feel bothered by his presence. Tire ndamuona wa Bakiriyu sinamuone ndi apita mutali sinamuone Abakiri mpaka apa tagali moto ndaonanso a Joyce Banda amayendaso ndi gali moto yo amati sweeper kuti akafuna oyenda asamachede basi a Joyce Bandawo tiona ngati atapitirize zokuti ayima kusogoloku ngati sweeperyo ipitirire kapena ayi mugato di sweeper iko zosiya sweeper imatha basi kungotha mafuta osapezeka kuti ilipo galimotoyo kwa mafuta kulibe a treasury kwa Muluzi kundiye sweeper ipezeka kumeneko ndipo CC ayi CC sitha mafuta ayi singathe mafuta kodi mgwirizano wawo uli bwino ndi boma ili ndikuona choncho kuti mgwirizano wawo uli bwino chifukwa ngati anthu otsatira chipani amanena kuti ife sitikufuna MCP ibwere ku msonkhano wathu chiganizo chonazo kuti MCP ibwere chikuyenera kuti chinapangidwa ndi munthu wamkulu ku chipani cha UDF tinapangidwa ndi munthu wamkulu Brian izozonso tisachitopitapita mbali chifukwa anthu osotsatira chipani ngati amanena kuti ife sitikuafuna oti abwere ku chipani amanena zimenezo ndendani chifukwa chipani ayinuaka achipani tikamati background amakhoti ndotsatira chipanicho koma tikafika ku ofesi ya chipani otsatira chipanicho sakhala inu ake pamakhala mwini wake wa chipani ndiye amene anabweretsa chiganizo chimenecho sindinganene kuti ndiwakuti koma titha kunena kuti ndi akuluakulu komweko mchipanicho ndimafuna kuonjezera kuti kalata imene analemba achimwendo aka MCP a secretary general kwalembera anzawowa kuti iye mwatikaniza kumeneku mawu awo omaliza paragrafu yomaliza amanena kuti ife ngati chipani tipitiriza kugwira ntchito ndi UDF MCP analemba choncho mukalata yawo ndikutanthauza kuti kaubaleko kalipo bendithu mwina it may not be ubale onena kuti wochita kuyankhula pagulu koma amaonekabe kuti they have some sort of a cordial relationship with this government mwina ndiyankhule motero kuti mwina akapita ku ofesiku maubale aliko koma mwina ainu ake background ma supporters sakugwirizana nazo kuti adziyendera limodzi ndi kwinako chifukwa ndikukumbukiranso tili ku DPP convention kudabweranso nthumwi kumeneko za UDF adayankhulaponso akandi padambo tinacheza nawo amanena ndithu kuti anthu mchipanimo sinanganali pa mgwirizano ndi chipani cha DPP akuti anthu mchipanimo analosangalala kukhala pa mgwirizano ndi chipani cha DPP koma panopa sanganene chifukwa akuyenekanso kuchitanso zokambirana kuti mgwirizano upitirire kapenayi zikuoneka kuti and I stand to be corrected zikuoneka kuti zipani zonse zotsutsa boma zumvana anavicha analipo mpano akudakhuza kuwapatsa madzi azipani zina zonse koma MCP yayi what is going wrong ndi MCP kuti alibe abwenzi mpaka lero DPP ine ndikwamvesa awa UDF adayesera kwayitana otsatira mpaka kuchita matemo if MCP sitikuafuna achimwanja MCP ndiyambe ndi DPP DPP ndikwamvesa chifukwa DPP inu mukuwadziwa DPP anali mboma ndipo amadya bwino
amene anawalanda mphika umene wandiwo ndi aboma ache awa IMCP kuzera mu Tonse Alliance. I don't think kuti angamwe nawo madzi. Komanso ndimafuna ndinene ichi kunena kuti zipani izi zaona kunena kuti it's better kuchita campaign outside government maka ngati chuma cha dziko sichikuyenda bwino. Chifukwa patsogolo anthu amazanena kuti munali limodzi plan. Ndiye campaign imavuta. Ndiye anthu akuzipanga position pamene campaign ikuyandikira maka chaka chamawa petu kupanga chisankho mwezi wa September 2025. Ndiye ndikuona ngati kuti it's easier to be in the opposition and speak about the challenges of government kusiyana ndi kukhala momwemo. Number 1. Number 2, ndikuona ngati kuti zipani zonsezi zikudziwa kunena kuti aliyense payekha sangathe kugwesa boma ali ayi. Zimafunika kuti mugwire ntchito limodzi. Moti I would not be surprised zipani zimenezi zikukamba nkhani ya mgwirizano patsogolo pano. IMCP alakwa chiyani kuti asowa abwenzi chonchi? Brian, mwina poti sana lakwire ine. Nde. Ufuna kungotikisa milandu basi. Poti sana. Kapena inu mwapeza bwenzi la IMCP. Ine bwenzi sinalipezi. Yeah, komano mwina bwenzi likadakha UDF. Ine bwenzi palibe. Komano chikaunikira monga momwe afotokozera wayana kuti pena pake zinthu zikamakhaso kuti sizikuyenda bwino aliyense safuna kuti akhala associated with team yomwe ili responsible for kusayenda bwino kwa zinthu. Koma ndikufunanso ndipereke chitsanzo cha UTM. UTM inatuluka mu alliance. Ndi chipani chachikulu chomwe chinali mu alliance ndipo chinalengeza kuti chatuluka mu alliance atamwalira mtsogoleri wawo Saulo Chilima. Imfa ya Saulo Chilima inabweretsa mafunso ambiri kwa anthu komanso eni ku chipani chimenechi ku UTM. Ndiye zimenezi Brian titha kunena kuti ndi zomwe zinapereka mwina ngati mkwiyo ku chipani cha UTM kuti achoke mu mgwirizano umenewu ndipo asafunenso kuonetsa kuti ali nawo limodzi. Chifukwa anthu otsatira chipani cha UTM ali ndi mafunso. Ndiye zikanakhala amenewo former president akulowa ndithu mbwalomu kulowa mnyumbamo. Yes. Ndiye ndimafotokoza kuti zikanakhala zovuta pamene anthu otsatira chipani cha UTM akulankhula zambiri ndiye chipanicho utsogoleri wake akhalebe ku alliance. Ndimaona kuti ndi chifukwa chake chimenecho chomwe anachokera kumene kucha. Komanso even Chilima asanamwalire Chilima ali moyo. Chipani cha UTM sitimatengedwanso ngati kanthu mu Tonse Alliance. Tinaonako nduna kumayankhula pa msonkhano kumanena kuti ife ulendo uno tiwina president wathu nduyi pomwe nthawi imene mbuyomo zinkamveka kuti Chilima azatenga after atakwera. Tinaonanso ngakhale Chilimawa ali moyo. President Lazarus Chakwera kuyankhula pa msonkhano kuti mwandipempha kuti ndikayimire ine ndikayimira ndavomera. Zimene zija zimaonetseratu kuti Chilima alibenso chance mu nkhani imene yokhudza utsogoleri makamaka. Nde kuyambira even nthawi yomwe Chilima anali moyo kunali pendapendabe anthu amayembekeza kuti kodi Chilima alankhula liti kukuzikuoneka ngati sawapatsanso mpata wa utsogoleri. Ndiye ndi zinthu zoti zikuchokabe pakale apa tikungophatikizapo ndi imfa yawo imeneyi. Ndiye tikakamba nkhani ya Ford ndikumakonda kunena Brian kuti Ford ikunenetsa kuti chatha basi fesi tingachitenso chibwana chobwerera kumeneko. Ford ine ndimaona kuti kumangidwa kwa Enoch Chihana amene ali mtsogoleri wa Ford kunabweretsanso ndithu ngati zidani kumeneku chifukwa iwowo amazitenga kuti ali nawo ndithu mkatimu nkukapezeka zoti amangidwa nkupezeka kuti afika pamene ali paja. Ine kwa ine ndimaganiza kuti pamenepo anatengaponso udani ndi utsogoleri umene ulipo pano komanso ndi chipani cha IMCP. Ndiye ndimakhala ndithu otsimikizika funso langa lakuti IMCP apeza bwenzi loyenda nalo kupita ku 2025. Ndiye ndimafotokozano kuti bwenzilo kuti nkhani zake zikuchoka pati ndimango atengera Malawi through komwe ndikuona kuti zikuchokera. Ndikumaona kuti so PP inali mu mgwirizano. Tikamona chipani chimene cha Mafunde anali mu mgwirizano abwerako ndithu achokamo. Chimenene ndikuona kuti achokamo nkhani ndiyomwe ankakamba Nesa ija inena zoti kunali ngati kusagwirizana anthu momwe ankalowa mu mgwirizano amembekeza kuti apindula
chifukwa munthu sungangopita kukagwirizana ndi ena ake okudziwa kuti palibe chomwe ukaphulepo amayembekeza kuti apindula china chake. Ndiye ndimaona ngati zipani zambiri zimene zingakhale zing'ono zomwe zinakalowa mu mgwirizano zimayembekeza kupindula koma sizinapindule. Chitsanzo china ndicho ndimapereka tati hana kuti samayembekezera kuti mu mgwirizano mmenemu iwo atha kukangokhalamo chaka kena kwamangidwa. Ndikuona ngati kuti mwina zinthu zoti samayembekeza, so anthu ambiri atulukako kuja chifukwa anali kale ku mgwirizano kumeneko aona sanapindule. Ndi akuona kuti mwina tilowere ku DPP kukapena komanso panopa momwe zinthu zikuyendera chipani cha DPP icho ndi chomwe chikubwera ngati kuti tikuzauzaso Amalawi kuti awatu akuyenjezani ife tinali bora. Ndiye anthu mwina kumaona apeza abwenzi kapena sapeza ndipovuta kuti MCP ipeze abwenzi povuta kwambiri. okay zifukwa ziwiri kapena zitatu. Chifukwa choyamba, pamene anthuwa ankalowa mu Tonse Alliance ankanena kuti tiye tikayendese boma limodzi. Atafika mmene muja sadayendetse limodzi, enawa akamafotokoza maumboni awo amaoneka ngati kuti anawayedzeka anawayika pambali ndi amadandaula. Koma kwambiri chifukwa chonena kuti nkhani ya mipando, ma cabinet post ngakhalenso ma parastatos ndi kuma embassy ambiri sana wagawire kwambiri anzawo wayi. Ndi anaona ngati inu tinamenyera limodzi nkhondoyi, tinkanena kuti tikayendesa limodzi boma chuchitika ndi chani. Number 1. Number 2, kumbukirani ulendo umene anali nawo ndi malemu achilima, zimene zinachitika. Anthu panopo ali ndi mantha kuti kodi utapanga mgwirizano ndi MCP, kodi utapanga mgwirizano ndi MCP sakatipangaso chimodzimodzi zimene anapangira a UTM. Kodi mgwirizano ndi chipani chimenechi ungaudalire munthu kapena ayi. Ndikuona ngati kuti mmene anapangira handle ubale wawo nda UTM uchita affect confidence ya zipani zina kuti zipange mgwirizano ndi chipani cha MCP. Komaliza ndimafuna kunena kuti muona kuti anthu amenewa atalowa mboma akhala akumakamba ndithu zotchukitsa chipani chawo, akhala akumakamba zokhuzana ndi chipani chawo kwambiri ngati kuti dolo ndiwo wokha basi. Ndiye ena aja akumadabwa kuti kodi ifeyo nchifukwa chani mukumatikhala ngati mumatika pambali. Ndiye mwaona anthu onse panopo MCP mwina tingonena kuti ili okha, mwina apart from Ausi amene ali ngati vice president, koma otherwise as a party even UTM muona kuti inachoka, muona kuti zipani zina zonsezi zakhala zikuchoka ndithu. Brian, ndikufuna ndingotsimikiziranso mfundo yomwe yakukamba wayana kuti olokaona ku msonkhano wa MCP, msonkhano waukulu wa MCP kunalibe chonchi zipani zina chonchi. Misonkhano ina yonse yomwe achita anzawo kukumakhala kuti kukubwera anthu ochuluka, zipani zochuluka. Ndi makamba mucha kuti taonani lero zipani zomwe zabwera kuno. Tikuona Petra, tikuona chipani chimene chita Frank Mwenefumbo chafikanso kuno, chipani cha akondwani na nkhumwa PTP nawo afika kuno, akamuzuchu wambo awa tikuona Amaki Katsonga. Zipani zambiri People's Party, zipani zambiri zafika kuno zomwe ukaona ku msonkhano umene anachititsa MCP kulilongwe ucha kunalibe zipani zochuluka chonchi. Ngakhalenso amayiko usi omwe panopa ati kuti ndi vice president komanso ndi amene akugwirizira udindo wa president ku UTM nawo sanapite ku MCP convention. Ndiye mwina adi zimenezi titha kunena kuti zikupereka chithunzithunzi kuti anthu ambiri, zipani zambiri sizikufuna kugwira nawo ntchito a MCP. Koma anakambapo Richard Mwendo Banda, secretary general ku msonkhano wa ku 24 kunena kuti ati panopa nthawi sinakwane bwinobwino, ati kufika nthawi ati ena tawo nakulowera kumeneko, ati nthawi ilipo pandali. Ndiye tione, koma ndikufuna nditsimikizirane naye ndithu ndivomerezane naye wayana kunena kuti panopa momwe zikuonekera zipani zambiri zili kumbali yotsutsa, sizikufuna kugwira ntchito ndi ku chipani cholamula. Chabwino pano tsopano ndiye tikulankhulani kuchokera mkati mwa komesaho. Ukaona kuno akuluakulu azipani zosiyanasiyana, Afford naiona ilipo mpano. Afford pompano komanso pamene mmayankhulana ndi Kathe Mayi Patricia Kaliati alowaso muno. Mayi Kaliati alimo muno.
chabwino. Oh yes, ndaona. Yes. Kodi kwafika akuluakulu ku UTM chifukwa akambala si munthu wamba ku chipaniko taonanso a Felix Njawala chomoso awali apa ndithu kuchoka ku paja na David Meya nawo ndithu ali pamenepo akwabwera anthu akuluakulu ndithu kuchoka ku zipani zosiyanasiyana ndipo ndi zipani zotuluka. Msonkhano wa UDF watuluka akuluakulu kwambiri kwina anthu amangotumiza nthu kwina kuja timaona kuti anthu akungotumiza nthumwi chabe koma kuno kodi kwabwera akuluakulu chifukwa tikaona Patricia Kaliatiwo ndi presidential aspirant ku UTM, Newton Kampala presidential aspirant ku UTM, anthu akuluakulu. Tikaonanso zipani zinazo kwabwera ndithu atsogoleri ake Amaki Katsonga, tikuona ndithunso apo Kamudzi Chiwambo kwabwera akuluakulu ndithu oti ena ndi eni ake chipanicho akubwera kudzakhala nawo pa kumano mene msonkhano mene zomwe zili zosiyana kodi pang'ono ndi kwinako ankangotumiza tikhala tikupereka ku nsanjaku your last thought tisanapereke kuti titsatire msonkhano mene. What are you seeing mu holo? Ineyo ndikutha kuona ndithu mgwirizano wa zipani zosiyanasiyana zimene zili ku opposition zikuchita warm up to the idea kuti titagwirira ntchito limodzi. Komanso ndikuona ngati kuti anthu ambiriwa amene ali mu ndale lero Brand Banda amenewa anayamba ndale ndi amuluzi anachokera ku UDF ambiriwa mukati mwa asake mbiri yawo muona kunena kuti anachoka ku UDF. So panopo ndithu tikuona kuti mwazaza muno andi tione kuti chichitike ndi chani koma zikuoneka ndithu kuti nkuluyi amene timati chair Bakili Muluzi adakali ndi chikoka anthu amankondadi komanso ndimaona ngati kuti amati pa chizungu amati common touch amadziwa kuseka majoko kukhala ndi anthu nchimene kwambiri chimakhalanso ndi chachikoka kwambiri kwa anthu ochuluka amene agwira nawo ntchito mundale malayi muno. Ndaonanso a deputy mayor amzinda wa Blantyre achilomenya ujeni umeya wonse pakhosi ya nangasi mwina ena muzawayira wala kuti nda deputy mayor ndamafuna anthu muzikumbukira kuti nda deputy munthu wankulu komanso loso shatiyo ikuonesa kuti chabwino msonkhano ukuyamba tsopano ndiye chimene tichite tikuperekeni ku nsanjaku kuti tikutsatire. We have more analysis. It's going to be a long day. Ife tikhala pompano mpaka madzulo inu musatalikire tenti tikutsatire. Muzina lanu lomwero funa mutithandize kuti tikutumikireni muzimu ndi muchoonadi tiyankhulire anthu amene sangathe kuziyankhulira okha amene mwapasa maudindo amene mutasankhe lero mathandize kuti mwayitana ndinu ndipo cholinga chanu ndicho kuti apitise pasogolo moyo wa Malawi ana amasiye ndi ena onse otodwa ndi ulema. Mulungu wathu mutithandize kuti tigawane china chilichonse nzeru kuzichepesa zakudya ndi ena amene alibe. Mutithandize nthawi zonse tikondane wina ndi nzake mosanyenga. Mawu uno tikufuna kulemekeza ndi kukweza zina lanu chifukwa cha msonkhano wa UDF kuti munasankha nokha munakonda nokha zimene munapasa munayikiza m'mitima yawo ndife tonse mutithandize kuti moyo wathu ndi wa masiku owerengeka ndipo aliyense akafika pa stage ndi kupanga ntchito yake azipereke chifukwa pomaliza muzatifunsa. Msonkhano umenewu ndi aliyense tikuyembekezera kuti mfundo zimene amange zakwanirisa zokhumba Amalawi kuti osauka olema ndi akutodwa kuperera mu mfundo zawo ndi kuzipereka kwawo. Dziko la Malawi lizakhala dziko labwino, olemera azakhalapo komanso ambiri azachoka pa kusauka ndi kukhala olemera. Zikomo kwambiri Mulungu wathu kuti mmene ife tikuvutika ndi kulira inu mumamva mapemphero ndi kulira kwa ana anu. Msonkhano onsewu ndife tonse tikuzipereka kwa inu kuti pomaliza tizayimba komanso tizalemekeza dzina lanu. Mdzina la Atate Mwana ndi Mzimu Woyera Mulungu mmodzi ku nthawi za nthawi zonse. Amen. Titane Sheikh
Gerard Chirinda bwerani mutitsogolerenso mupemphero. Tipembele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba'du. Kuyamikidwa konse ndi kwa Mulungu na malenga Allah. Amene adalenga dziko lapansi ndi kulenga nso kumwamba. Ndipo adalenga zolengedwa zonse. Koma ife anthu adatilenga motilemekeza kusiyana ndi zolengedwa zina. Mulungu atalenga dziko lapansi iye anaka Ambuye Mulungu tikukupembani tili malo ano kuti tisange atsogoleri oti ayendetse dziko lino. Ambuye Mulungu tili pano titalamulidwa ndi azungu zaka 70. Kuchoka hapo tinayambidwa chipani chimodzi zaka 31. Kukupembani tili pano Ambuye Mulungu kuti tisange atsogoleri oti atisogolere asakala atsogoleri onama. Munanena noka Exodus chapter 20 verse 16 kuti musaname. Ambuye Mulungu atsogoleri pali atsogoleri na onama akungolonjeza zabodza. Ambuye Mulungu tikukupembani Ambuye Mulungu kuti mutitandize kuti tikale ndi atsogoleri wotikumbukira wotitandiza pa mavuto ena aliwonse. Munanena noka Yesu Kristo kuti konda nzako monga muzikondera noka. Tili pambaso pano Ambuye Mulungu kukupembani mudalise onse amene tabwera pano. Amina. Honorable Aisha Mambo wapampando wa msonkhano waukulu uno mundilole tsopano ndiwonetse alendo amene achitira ulemu chipani chanu cha UDF kudzakhala nawo potsegulira mwambo waukulu umenewu. Ndipo ndiyenda mothamanga ndipo ndipepese kuti mmene timalandira mayina awa nkutheka kuti ena mwa atsogoleri mmene musanafike. Koma ngati mayina anu ngati atsogoleri sitiwatchula sikuti tikuchita chipongwe, koma amene anatipatsira titafika ndi mmene tinalandirira. Poyamba tinene kuti pakati pathu tachitidwa ulemu waukulu kuti wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre wolemekezeka Bambo John Osman amenewa ali pakati pathu. Tayimirirani m'manja mwawo. Zikoma kwambiri a mfumu a mzinda wa Blantyre. Thank you very much. Ndipo kuchokera ku chipani cha DPP kumeneko kuli gulu limene labwera ndipo lasogozedwa ndi olemekezeka Bambo Mphepo, olemekezeka Bambo Nchacha komanso olemekezeka Mai Navicha. Ngati muli pafupi nonse tayimirirana DPP ndi delegation yanu. Manja mwawo. Zikoma kwambiri. Kuchokera ku chipani cha Afford kumeneko kwabwera delegation imene kusogozedwa ndi mlembi wamkulu wa chipani olemekezeka Mai Linda Limbe. Imirirani ndi delegation yonse ya Afford. Manja mwawo. Zikoma kwambiri. Kuchokera ku chipani cha National Democratic Party kumeneko kuli delegation imene yasogozedwa ndi Honorable Gerard Chirongo, mlembi wamkulu wa chipani. Ima ndi delegation yonse National Democratic Party. Kuchokera ku chipani cha PDP kumeneko kwabwera delegation imene yasogozedwa ndi Honorable Nanariwa Nanguo, Director of Elections. Imani ndi delegation yonse. Kuchokera ku chipani cha Petra kumeneko kwabwera President Kamuzu Chiwambo pamodzi ndi Mai Katete amene wandi a regional governance ndi delegation yonse. Imani Petra. Kuchokera ku chipani cha Mafunde kumeneko kwabwera delegation imene yasogozedwa ndi olemekezeka Bambo Salim Karim, mlembi wamkulu wa chipani cha Mafunde. Imani.
kuchokera ku chipani cha PP kumeneku kwabwera delegation yaikulu kwambiri imene yasogozedwa ndi Vice President wa chigawo cha kumpoto olemekezeka Bambo Kaonga. Imani delegation yonse ya PP. Kuchokera kwa anzatu amene amatitenga kuchoka kulimbi kupita ku Blantyre ku Bangwe ndi kundilande, Minibus Association of Malawi kumene kwabwera wankulu mlembi wankulu Bambo Coxley Kamange. Imani manja mwawo. Kuchokera ku chipani cha UTM kumene kwabwera delegation yaikulu imene yasogozedwa ndi olemekezeka Mai Patricia Kaliati amene ali mlembi komanso Bambo Newton Kambala. Imirirani ndi delegation yonse ya UTM. Zikomo kwambiri. Ngati pali ena amene mwafika mwina sitina landire bwino lino tikuonetseraninso kuti muli pakati pathu, koma mwapaderadera timafuna tionesenso munthu wina amene wavala zipewa ziwiri. Wavala chipewa choyamba ngati mkulu oyang'anira za chipembedzo mdziko muno, ndipo chipewa chachiwiri wavala ngati president wa chipani chimene chikutchedwa kuti Economic Freedom Party amene wandi Prophet David Mbewe. Imani Liberation on Economic Freedom. Ndipo tikuonetsereninso kuti tachitidwa ulemu ndi mashehe osiyanasiyana amene mayina awo sindingathe kuwatchula onse pamodzi, koma kulikonse kumene muli mashehe athu tayimani ndi ulemu wanu. Ndipo kuchokera ku chipani cha PPM kumeneko kuli mtsogoleri Honorable Katsonga. Tayimirirani ndi onse a PPM pamene muli. Yes, Honorable Mike Katsonga ndi gulu lonse la PPM. Manja mwawo. Tikuonetsereni abusa amene ali pakati pathu. Tili ndi abusa asande a CCAP. Ulemu wanu abusa. Reverend Kadawati CCAP. Ulemu wanu abusa. Bishop Chimwemwe Ntuwa. Ulemu wanu abusa. Komanso talandira pakati pathu atsogoleri ena amene afika, koma mwapaderadera timafuna tikuonetseni kuti pakati pathu tili ndi Mr. Kizito Tenthani amene wandi Registrar of Political Parties. Mapati onse Malawi muno amachedwa register. Amene amatsogolera ntchito imeneyi ndi Bambo Kizito Tenthani. Imirirani pamene muli. Kuchokera ku chipani cha Movie wa Chilungamo, Secretary General Mr. Mikuwa ndi timu yonse tayimirirani pamene muli. Movie wa Chilungamo uli pati umenewo. Movie wa Chilungamo ndi delegation yonse. Kuchokera ku chipani cha Dipeko chimene chatsogozedwa ndi Honorable JJ Katsambe. Honorable JJ Katsambe, Dipeko. Manja mwawo. Zikomo kwambiri. Ndipo mwapaderadera ndimati ndizuse maveterani amene savota, amenewa angobwera kuti ndi mafuwa kapena kuti zikuni zosunga moto za chipani cha UDF. Maveterani nonse pamene muli tayimirirani ndi ulemu wanu. Manja mwawo. Ndizusenso ma members of parliament a chipani cha UDF amene amatiyimirira ku parliament. Ma MP onse a UDF tayimirirani. Zikomo kwambiri. Ndipo diaspora, ma supporters onse a UDF amene ali based in South Africa ayimiridwa ndi Mr. and Mrs. Kumterekano. Muli pati Mr. and Mrs. Kumterekano kuyimirira onse ma supporters a chipani cha UDF ku South Africa. Komanso gulu la chikhalidwe
limene limatchedwa kuti mulako wa alomwe amene asogozedwa ndi amuchana kwayi mpuluka ali mommuno. Tayimirirani pamene muli delegation yonse m'manja mwawo mwa mtsogoleri wa mulako wa alomwe. Zikomo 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 kwambiri. Ndipo ena amene mukhale mukubwera tikhala tikukuonetserani kuti mwafika muli pakati pathu. Khalani omasuka takulandirani. Nthawi ino tiyitane anzathu amene amachita zisuzo kuti atipase kadrama pang'ono kuti tingolawa zochitika za mmawa uno. Anzathu azisuzo tabwerani patsogolo pano m'manja mwawo. Pamene amene wakubwera inu anzathu achigawo chapakati amayi mukonzekere kudzatipatsa nyimbo imodzi. Amayi ochokera chigawo chapakati. Inu muli konkuno ichi timachigwira ichi chimakhala bwino ukachigwira ndiyo umanjanja nacho bwino. Eya mmapanga chani kuti chani Yasire. Eya achiyasa achiyasa sunthirani kufupi Tiwandikane. tiwandikane. Eya zimafunika kuwandikana olo nyumba zimene kuwandikana zikazovuta mmakhalira limodzi kuwandikana ndikofunikira ndikuzani sumakhala wekha utani upanga chani dziko lapasi kuwandikana ninzako muzifusana mafunso. What is this? Eya achikulire mwabweranso kuno. Ine ndabweratu kuno chabwino. Inu mwabwera kumbali ya ndani? Mwabwera kumbali ya ndani? Ife ndi akuluakulu ya UDF. Ifeyo bambodu chipani ichi mwina simukuziwa tachoka nacho patali kwambiri. Bambonu ngati chipani chimene chachokera kutali kumalawi kuno ndi UDF. Mwina somwa chidule tinene kuti kholo la democracy m'mayi muno ndi UDF. Zina zizingobwera wina afune asafune zina zizingobwera zikutipese kutachakale titakula kale. Sobono chimene chimandisangalatsa UDF inabweresa wonse pamodzi kuwauza kuti inu zikhalani apa kaya mufuna mukakwatire kusija pitani mufuna mukakwatire kumunda pangani koma mukaenda tonse tizikumana apa ndi chifukwa che maoti UDF ndi abbreviation kodi uja ali kumpoto ndi uja ali pakati uja sikumwera kuno anagawatu chipani cha aliyese anagawa zimazi kutanthauza kuti aliyese wakumwera ndi wa UDF wakumpoto ndi wa UDF wachigawo chapakati ndi wa UDF chimene chimandidabwisa ine acheya ananena kale zaka zambuyo amalawi kusachedwa kuyiwala vuto ndi limenelo vuto ndili nalo amalawi kusachedwa kuyiwala tiyeni tione 5 years yomwe tayiwala kangati kambiripiri tiyeni kuchokera mu Juni tayiwala kangati kufika lero tiyeni tizikumbukira acheya oto ananena kuti simachedwa kuyiwalawo alipo ndi chifukwa chamanena kuti ukafuna kukwera mtengo simakwera kunsonga sizikatheke umayambira papata ndi chifukwa iye lerolo zipani zina na anthu anzeru zikasokonekera amathamanga kupishere nditani tipange bwanji acheya nditani zinthu zinangoziyamba izi chifukwa tunthawi imene acheya amalamulira iwo to amene kuti iwo ndi lituli achalume achakulungwa lipupa ndipo ineyo ndikufuna ndikuuze ndikunena kuti chabwino nthawi imene UDF imalamulira chabwino sitinaone mwala mutala wachani sitinaone anthu akumenyana kuti chani sopano chinthu china chimene no tingabwerere pambuyo kunena kuti anthu sachedwa kuyiwala ndi ichi lero lino to anthu amayimba foni hello UDF inapanga chani UDF chani anthu lero lamayimbirana mafoni kuti chani hello UDF inapanga chani kodi foni imene mukuyimbira yo inabwera ni ndani pamenepo si UDF yomwe pamenepo si UDF yomwe pamenepo
kuchokera kalekale tili mafoni kunalibe mafoni anabwera ni ndani nthawi ya UDF tingotengani tisapite ku mafoni chabwino tibwerere pang'ono chabwino tinali kunoko ndi radio tinali ndi radio radio wani adabwera acheya kunabwera ma wireless mwamva adabwera acheya kunabwera ma wireless masukani kodi anthu kuti tione munthu akuyimba pa TV TV inabwera ni ndani ndi acheya ndiye muzikati UDF inapanga chani ndiye kuti pachi yawo timati ushawishe iyayi kweko ndiye kuti ntweka ukukamula iyayi masoka gerego timanena chocho bambo ndipo tu zitukuko zimene UDF inapanga kuti tiyambe kukamba lerolo bambo mpaka nakutidera mpaka na mamawa Mzuzu University cheya I am UDF iyayi nditi nena ineyo muzinena inu chabwino Mzuzu Koti cheya UDF chipatala kuchirazulu iyayi musanafike kuti chipatala kuchirazulu chabwino garaja ya kuchirazulu kuti menye ni garaja mainjini likumanga kumene kuchi anaziwa kuti anthu anga kuchirazulu atha kudwala akhali ndi chipatala chawo asayende mtunda wautali sana yang'ane kuti boma ili ndiliti iyayi anavumbulukaso Cholo Hospital nthawi ya UDF chipatala chotu UDF itatuluka mboma sikuti anatseka akupita be anthu kutiko kumeneko kusozo tino UDF ndiye kholo la zinthu ndipo mwauze acheya lero ngati akutimva chabwino ife tikanakhala kuti nthawi imene iwowo amalamula ziko lino kunena kuti sukulu ikhale yaulere sewelo tikupanga pano tikanapanga muchizungutu sitikanapanga lero ana akuimba sukulu yaulere ndi chifukwa chake makolo wathu sanaphunzire sikuti chinthu chofuna kuphunzira kupanalibe koma alipirako chani school fees mavuta ndiye kuti abwera kuchitekete anangoti iyayi sukulu yaulere sukulu muzikaphunzira ulere muzingopita basi muzipita mmene mungapitire lero sabuno bwino ndiye anthu afuna anene kuti chani afuna atiuze kuti chani ndiye tikunena kuti convention yathu ya lero ikhale yabata iyayi tinene nkizungu pali anthu akuti anapita sukulu convention ya lero ikhale fair play ikhale ndani fair play ndiye zampira tu zimenezo kodi zonse ndi zampira mwana mukananena kuti fair ndilavule bwina iyayi ni mafuta ozola ndiyati ngoti ikhale yabata ni mtendere wawine wagwa andi chinthu china chake mumaziwa kuti muulamuliro wa UDF acheya anabweretsa bungwe lija la nzimayuyu amati anti corruption ndani anti corruption ndiye sinzima itu kuti bungwe limene la anti corruption bureau sila nzimayi iyayi takasiya mayamba ndi akamati antiyo ndiye kuthesa ziphuphuko anti anoja siwe munthu koma olesa anti corruption kutengo ndimakuza ni nthawi zonse kunena kuti inuyo chizungu mmachikwanisa chabwino imakuvuta ni English ndipo ndiye imandivutadi ndi manene atu ndipo ndiye imandivutadi muzilankhula bwinobwino mumaziwa kuti olo munomo komesa nthawi ya UDF kodi tikomesa iyi sonkhano tikupanga lero uneneka uli panjamba tikanapangira kuti kupanda acheya tsopano iwo anaziwa kuti izi zizafunika ndipo ndizofunika mziko ndifake anapanga izi ndipo tu acheya sikuti athandizatu munthu mmodzi iyayi mwayiona suti itiyo mwamenyayo acheya tu awo usateka iyayi anachita kunena kuti ilipobe ndati musabwerese ina amata kupatsa nina iyi 1985 imene tinayimbira kwaya titokoze kwambiri kuti lerolo chipani chathu cha UDF tikupanga convention komanso titokoze azipani yena mwatisatira atipanga ataki chizungu atisatira ataki tukhangata kutipanga za ndeutu ayi ataki ini kunena ine kuti atikhazika iyayi azipani zina amene mwabwera takulandirani kwambiri tendi umene ndiye umosi zimene amafuna acheya ndi zimene zimenezi ndifake UDF ilipo mpaka na lero
chimene chandisangalatsa nkhope zimene tinaziona kalekale akuluakulu alipobe komanso chinthu china ife ngati IUDF tikuyeneranso kuti anzathu ena amene anamenyera nkhondo anatisiya tikuyenera tizakumbukira achinanga ntafu achaakuluakulu amene amene ajawo ndithu apa kasupe tikamakhaliza akumbukira chifukwa tikukumbukira mizimu ya anthu amene anapita inunso zanu zimayenda bwino kwambiri chipani tu ichi ine sinazeko zokangana kulibe acheya malesa zimenezo anthu alowapo makaka osiyanasiyana palibe walandirapo fight akuzoti tonse ndi dziko limodzi ndikifuna nthawi acheya amatakapanga misonkhano umamva kuti UDF moto zinthu zatani zakwera ndefoja ameneyo amadijani amadizasintha tinanga masiku ano angonena molakwisa mangonena molakwisa UDF moto zinthu zatani zasintha kuti anthu tepanitu pakhala munthu salephera maboza anthu amanena molakwisa iti ndani anthu kuti jani achokani bambo tithokoze kwambiri ine ndiyamikire zikomo kwambiri ine ndiyamikire ineyo apapa ndikachoka apa mwina muzimu mundiona basi waku BCA ndi waku BCA kotani ati zikakhala ndache kodi anthu atigawane iwe upita kuti message itu iyi ati chani kwa nkandotu kuti chani kali yati tu waitani message itu iyi inu anena kuti zuwa lisanalowe ukapezekeko uli pa nkando zikomo kwambiri zikomo tiombere mmanja azimayi a chigawo chapakati bwerani mutipatse nyimbo imodzi ndipo mukamaliza inu utse kuchokera ku chikwawa konzekani gulu la utse kuchokera ku chikwawa konzekani amayi a chigawo chapakati ndipo akaimba azimayiwa tidzaonera mbiri ya chipani cha UDF imene idzakhale pa screen kutsogolo kuno amene mukuchita direct zimenezo konzekani akangotha azimayiwa tidzaonera mbiri ya chipani cha UDF UDF koloiro UDF kolo la democracia muno Malawi UDF koloiro iwe ona iwe ona kala iwe ona badelo iwe ona kala iwe ona adupele iwe ona UDF ndiye kolo la democracia muno Malawi UDF iwe koloiro ndiye kolo la democracia muno Malawi UDF koloiro iwe ona cheaya iwe ona kala iwe ona badero ya iwe ona kala iwe ona dubele iwe ona UDF ndiye kolo la democracia Malawi Rubele nalankula ino Rubele nalankula kuyendetsa ziko kofunika nzeru Rubele nalankula ino Rubele nalankula kuyendetsa ziko kofunika nzeru UDF
dziko kofunika UDF atubele mulusi tsogoleri watuyo kuyendetsa dziko kofunika zeru atubele analankhula dzana atubele analankhula kuyendetsa dziko kofunika zeru atubele analankhula kuyendetsa dziko kofunika UDF atubele mulusi olimba mtima uyo kuyendetsa dziko kofunika zeru UDF kuno atubele mulusi olimba mtima kuyendetsa dziko kofunika zeru daima mudu atubele daima mudu atubele oife daima mudu atubele oife ati Malawi wafuta ndalama yafuta ife tikudya chiletse ati daima mudu atubele oife daima mudu atubele daima mudu atubele oife daima mudu atubele daima mudu atubele oife ati Malawi wafuta ati ndalama yafuta ife tikudya chiletse ati daima mudu atubele oife chambanama ku Malawi UDF yata chambanama ku Malawi UDF yata amanu mwawaona inu mwawaona atubele vyao kokunena kusowa inu mwawaona zikomo kwambiri zikomo kwambiri dandigwira akubala ondinda amene ondinda akubala ondinda dandigwira akubala ondinda ino akubala ondinda zikomo kwambiri tili ndi chikonzero choti tionetse mbiri ya UDF koma ndi zinthu za technical kwambiri monga munamva chair anabweresa TV mdziko muno 2001 koma TV yawo si mavuto